Anay ko! Apay nga indurunak, mama! Dinak awagan iti mama. Tamadurmenakan ka! Samsamantong kalangarudan, natangken pa iti ulom! Manipod ita! Saan kan ang makarwar dito'y mansyon? Tapno maaday wamon dayjay aropat kwarta! Sa pulenak ni Anaya, ay ayatag, ay ayatan nagmat ni Anaya! Ni Angeli! Ti maibagay kan ka! Saan kat adayjay ang babae? Agkasar kayo kan ni Angeli! Kunam, akay kayatnak. Kunam, nga ay ayatanak. Apay, apanawanak. Iti amin ang puso kan kararuhan. Inayat ka mo na ay ayatan ka mo na Apay nga ron, apanawanak. para iti pagimbagam da ito'y nga aramid. Diyak kaya't amay samag ka. Iso awas-wasan tanti amin ka na. Naulpit ka, Anaya! Awanasim ka niyan! Di na karagupan! Ulpot ka gayam! Lito ko naglang! Ulpot ka! Ulpot! Tigasat. Manipod iti pluma ni Jenna Almoite Diaz. Ken itimet direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Tigasat. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Napalabas, pinabasol ni Ariela ni Panyang ang nagtakaw iti mansyon. Ngem impeteng met ti babaunen, nga awan tinatakaw daytoy. Kabayatan na, nakita ni Ariela ti panagkankanta ken panaggitgitara ni Monre iti labi ti mansyon. Ket nagpungtot manen daytoy, isu nga imperak na ti gitara ti baro. Gapo iti dayta, nagladingit manen ni Monre. Iti may sangal daw, nagbiyahe da Ariela anapan iti ayan ti Sanikwada. Ket inkuyog da ni Monre. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat! Napanuga kon, nang masapol ang mapakan ko amin ababoy. Taado pa'y taramidag. At dayta, mapanak pa'y jay bangir nga. Anay ko. Naikalisak. Nagsakit kay patong ko na ito pa. Anay ko. Ikarikatak dito magtara. Anay ko. Nagsakit. Anay. Saya atom nga may di trabaho. Tapos saan ka madisgrasya? Tatabali ko. Kaya't mau, tay pulong ka kin ni mamam. Ibaga, aparparaw pa ti trabaho. Ay, saan tatabali ko? Ung tanak manan ni mama. Mala, agpaklab ka, tailutin ka. Ay, tata,
Dara sa matsyag kunay Nagsakit nga min, tata. Mala, tailusan kan. Anay! Anay ko! Anay! Nagsakit matiilot mo, tata! Wen! Talaga kasto, si panagilot ka. Ano sama? Tapno agimbag ka. Anay ko, tata! Nagsakit! Ayan ni Monray, Mami. Nagbati ijay Santa Lucio. Anya, kaano agsubli dito yung mansyon? Mabayag pa'y siguro. Agyan pa'y laijay, tapno makasuro iti trabaho. Anya? Agsakit ti katalak, iha. Iso amasapol nga adda katulungan na. Wan gaya, Mami. Ada ka di duplicate ti tulbag ti silad ni Monray? No kasta, inlak na ti siled na. Wan, Mami. Anya, sapay awan ti duplicate ti tulbak na. Saan akayat day di titom apaduplicate ko ti tulbak ti siled na. Anya? Ay, sapay ada ko maalaag ijay. Adamin gamit ko ijay, Mami. Kasta ka di. Kung nakapaduplicate ko ide, ngam saan akayat jay samsamantong amon rey. Nakakwentas kan kwa na dagiti susi na. Samsamantong atalaga, ta susi ti ikukwentas na. Ngam, amuyo, Mami. Uray kas jay nga ubing-ubing ni Monray. Adaman mo't utak na. Adda, ngam, awan. Basit ti utak day jay, Saan iha. man, Mami? Nawido ni Monray no daduma. Saan abasta maloko day jay? Anya anawido. Adda ayamat nawido asam samantong. Awan ammo day jay, Angeli. Nalakala ayalis ti alipuspos day jay. Oops! Ay, kabaila ko, anak ka, ay nawawa. Oo, tatang. Di unay ikutak-utak ti kayo. Amangan no ang sakit manan. Ay nawawa. Naimbaga ka, anak ka. Kabailak manintag trabaho. Na ipapas kong tinaginan na. Sigurado kayo, tatang. Wen, anak ka, ay nawaw. Kita kat medyo limok-mugag pa yan. Na ipapas ko tinat-naturog. Ay nawaw. Kasla, timayag agsapay kat basit Ay, da kayo talaga. Ala, agan-anad kayo nga rod, tatang. Liklikan nyo dagiti maiparit nga ipaunagyo. Kunak ngamin asaan kayon nga agsubli. Tamadlaw akagura na kayo ti amo yo. Sorry anak ka. Jakmet ngamin maliklikan tag siday ti bawal no ko ay nawaw. Kan napigsaak pa'y. Kaya't ko pa'y tagtrabaho, iso adi nagkadilapdan anak ka, ay nawaw. Ala, bastaan na danyo ti salon at yung Tada kayo matlaang ti marigatan no agsukir-sukir kayo. Wen, anak ka, ay nawaw. Mailiw ako ni J. Mansyon. Magagaranak man ang nagtrabaho, anaya. Reporting on duty, Madam Mariela, ay nawaw. Madam, naimbaga kaon. Adda akon, madam. Awan bibiyang ko. Nagsubli ka pa ilaeng. Amok madam. Di mon kayat makita ti panagrup-rupak. Ngam, anusan nagkanusan kamot nga mo, madam. Ay nawaw. Panawan nak ditoy. Ingkag trabahon. Sige, madam. Ay, isimpaglaing dagiti gargarit ko, madam. Ay nawaw. Agawaam ti masibat. Buisit. Adda ka manan asakit ti ulok. Ay nawaw. Isumot lajak makontak ti silpon ni Monre, Awan mo't gayam dito, Aday di probinsya malyong. Ingkuyog da Madam Ariela idinapanda ijay. Apay nga aday dyan ni Monre, ay nawaw. Ay, tsak amo Madanaganak nga rod.
Jak amo no anya ti plano da madam. No apay nga intulod da ijay ni Monray. Ay nawaw, apay ngay akas di ti aramid ti amo ta. Apay, ayop ni Monray at ila pang ipananda. Ay, mabutengak nga agdamag kan ni madam. Bugawan nakmat no kwa. Bayam, tasyak ti agdamag, panyag. Oh, Monray, anyat kukuam ngay. Ingkag trabaho na. Naimbag kan samutan, tatabali ko. Ay, saan pa'y? Nasakit pa lang ti bagbagay. Isuasi ka pa'y lang, tagtrabaho. Nasakit pa ilaang tisikat ko, tata. Kaya't mau, tay pulong ka kin ni Madam Ariela. Ha? Ay saan tata? Ung tanak manan ni mama Di mayat nung tanak ka. Ha? Alan, agtrabaho kan. Di ka reklamo, no di mo kaya't ti may pulong kin ni Madam. Inka pa'y pakanan dagiti baka. Kalpasan na, dagiti kaldaing. Mauday dagiti babaw. Uwan, tata. At dapay dagiti fispan nga si kaswam. Pakanam dagiti lamus ijay. Idi saan ka pa'y nga agsakit? Si kakadilaang tagtrabaho dito'y, tata? Ay saan? Adda dagiti tangtangdanan ni Madam. Ay, jak kabayla na, nusak lang tagtrabaho. Ayabam ida tapno adda kadwak. Ay saan? Ung tanak ni Madam Ariela. Si kakanulang tagtrabaho. Anya? Ala, ingkakidain. Aldawag. Di ka agbunto-buntog. Tapno saan ka nga ipulong? Ma'am Angeli, mabalin nga ima ni Juan na. Anya? Hoy, naglaing kan, Mang Rocco? Tangdanan ka, ma'am. Sangaribo ti may isang oras mo. Ha? Inak ko mamangirwari ti kwarta ke di bangko. Diyak ngamin makamaneho ta nasakit ti sikit ko. Ha? Naglaing kan? Di magmagnaka amapan ijay plaza? Nagkuna nga aramatom ti kotse? Nagswerte kamutan? Talaga na swerte ma'am. Anyat ko nam? Kwa. Awa na, Ma'am Angeli. No mayat ka kuma, tangdanan ka. Basta imanihuan na. Sangaribo a pisos ti may sanga oras mo. Ha? Napus ko la talaga ti panagrupgrupam a driver? Di mo ammo ti pagluglugaram? Ha? Kaya't mo tay pulong ka kini mami iti kasta nga ibagbagam? Noromwar ka. Di mon ar-aramatan ti kotse. Puskulro pa. Sorry, Ma'am Angeli. Di mo lang naawatan ti kahit ko asawan. Anya saan? Di nakman pagbalinan nga awan ammo na? Noromwar ka? Ag-commute ka? Awan ti karbangam ang mga ramat iti kotse mi. Ta driver kalaan. Ha? Talaga na nga to ti pride na. Kaano nga agsuble ni Monray dito yung mansyon, Madam? Ay nawaw. Jaka mo, Anya tararamidin na ya iti probinsya, Madam? pinagbakasyon ko, tapno makarelax mat. Ken tapno makalangab iti presko nga angin. Sino nga iti kadwa na ijay, Madam? Jay katalag ko'y jay Asino kumapahay? Ha? Ay nawaw. Ni balikaw? Ay nawaw. Ang mga nulpitan na ni Monray. Hoy, lakay malyong. Ah? Nasingpat ni baliko kanyak. Iso adi mo pagatapan iti dakas. Ambo kung ti ugali day dya balikaw. Ay nawaw. Kat no sip-sip day dya kadagayaw. Kagurgura day di Sir Louis ito day dya. Tadi na kaya ti kinasip-sip na. Ha! Nakaado ka manen, lakay malyong. Ha? Ay nawaw. Apay apadpadaksem ni baliko. Kat awan mo't ti madingar aramidan na. Madam, ay nawaw. Ha? Sana ka makaid na. Haging gaadiyo yawid ni Monray dito yung mansyaw. Ay nawaw. Lakay malyong. Ay, Di mo ibusen ti pasensyakan ka. ay, Ikatem ti kinalaing mo ang makibiyang. Dayta ti numero 1 akagurakan ka. Man nakibiyang kalaunay.
Lading itak, madam. Ng pampanunutok ti siguridad ni Monray. Madanaga na kay nawaw. Apay! Sika ti ama ni Monray, anak mo ni Monray, taapay akas talaunay ti panagdandanag mo kan kuana. Ha? Ha! Eh, Sakto pa'y nga inana. Anak ko ni Monray, ang kampanteak. Taam mo ka nasayat at tao dyan nangibatyak gan kuana. madam, day... No kayat mo, si kantimang sukon kan kuana, tawan oras ko. Ha! Ado ti pakakumikuma! Ay, sige, madam! Mapanak! Ay. Talaga, mapanak? Apay, ti ko na. Diyak kabailan ti mapan iji probinsya, ay nawaw. Kabaila ka. Ha, makambuditan. Uray ta isumit a mismo tinangibaga. Sukunak ni Monray iji probinsya, ay nawaw. Adto yan ti danom, Ma'am Angele. Agyaman nak. Yalanak man iti arak iti ref. Bakit panyang? Mabitlaan. Ops! Saan, Nana Panyang? Bayam nga iso ti mga iti inuman na. Apay, iso ti mang susweldo kan ka? Ha! Hoy, Mang Rocco. Apay, sika ti amo ditoy. Taapay ako namlan asino ka amang ibaon-baon ka ni Nana Panyang. Angeli, uray ka di iti sango ti panganan, kat ipakitam lata ti kinaingratam. Day tamang Rocco ti ungtan nyo. Ha! Makapabwisit. Saan na ka manganan? Oh, Angeli, papanamon. Wisit! Si kamot ngamin Panyang. No adda pangibaunan daken ka, mapan ka adagos. Ay, wan, madam. Adto yan ti papaalam, Rocco. Pampanayunuyam ngamin ni Ma'am Angeli, madam. Iso na tangsit. Oh, is-striktuak mati kunak. Ang tumang sitlata. Aywan, napanan ni Malyong, Panyang. Napanmat iji probinsya, madam. Kunana mo't ang nagpakada-kada kayo. Anya, no kasta, pinaypayso na tinapan ijay. Kunak ano din na paypaysuan ti imbaga na kanyak. Nasa paan nagbiyahe, madam. Ti awanan bain alakay? Agpakalaing man ako nakon. Di mo pa ilang amin papanawon de jala kay Malyong, madam. Sakit la ti ulo ti ipapainakin ka. Ha! Mapunwanak tulaeng. Ha! Talaga apapanaw kon dayjay alakay. Agpakalaing manen. Talaga gayam apinaypayso na tinang sukon ken ni Monray. Ha! Buisit dayjay at tao. Anya ka mo dyan! Malamang! Di ka pala nalpas dito eh! Nalawamat ngamin to'y daldalusak abalay dagiti baboy. Tatabali ko. Nagginag ka nga gungunay! Ala! Wali sa manayang pagdagiti rugit na! Wen tata. Agawam! Ha! Panligaw! Ha! Ay, nawaw! Ha? Ni Tata Malyong! Ay! Tata Malyong! Ay, nawaw! Ay, Monray! Ay, kailiw kan ba raw? Ay, nawaw! Uray sak Tata Malyong! Imbag tayo may ka. Hoy! Ikaw! Nagkunabaon-baonam ni Monray din daw, Hoy! Bilin ni Madam Ariela dayta! Nagawan kita babayin mo. Anak niya mo ta, ng baon-baonam kigay, naglainggan. Apay di ka makawawat! Na, Bilin ka ron ni Madam Ariela! ay nawaw, amamugan. Oy, kapag padam di ka nakam anirukaw, anang isit ti kalarwana, ay nawaw. Adula amay! Apay nga da ka! Wen tao may kuyawid ni Monray, taal-alilaim di tao. Bilin ka ron ni Madam Ariela! Ay di ka makawawat! Ay nawaw, ay na, matapiskan san. Ala, huston, tata. Saan kayon nga agapa? Mala, umay kan, Monray. Agawitan. Tamangan no jak makapagtepel kat madanog ko dito tao. Nga uray dakdakkel nga dayo ngamsak. Ay nawaw. Nagbasi ka! Nakarit ka!
Gaputa basitak, tagi basitandak. Ha! Adda kabayla ka diyo kabaylan, ay nawaw. Mala, umay kan Monray, agawid tan ijay syudad. Monray, agriing kan barok, ay nawaw. Nakasangpitan dito'y terminal, ay nawaw. Tata, nagsakit ti ulo. Ha? Ay nawaw, ay, mabitlain, tatapadapin ka. Ay, sus, ay, nabara ka, Monray! Anya tinapasamak kini Monray. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasat. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kaniti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tigasat. Agyaman kami itingkay panang taraway.